Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak-dunsanak kami nan di rantau, nan mungkin takana apo bantuak kampuang kini, ko kito manuju ka Balai Salasa dari Sungai Tunu ka Balai Salasa. Kito mulai manampuah Bukik Jariang Punai. Jadi, yo agak babeda Jariang Punai 2 tahun yang lewat jo Jariang Punai yo tahun kini. Jadi, sanak no taragak caliak kampuang, ko lah nyo. Tapi tu ado lo urang macer mangko nampak. Ada. Jalan kito lah laweh. Cuman mungkin alun lah, yo. Mano-mano kito nan di kampuang pasti takana ako lah Bukik Punai. Alah barubah jauah kini sinan. Ndak samo model dulu lai. Deh, ado urang kiro pacar muko. Mahmud Abbas sana kiro. Mama muda baru anak satu. Hati-hati. Aduh. Ya, ko lah. Bukik Punai awak. Alah mulai. Ko dulu di siko tu, Kelok Awas dulu, ko namo dak? Kelok apo? Ha? Kelok Piawe. Kelok Piawe. Kini ndak ado lai. Oh, Batu Cara. Nah, lah abih Batu Cara tu, ado Batu Cara lai. Tampek rimau sarang aja urang. Lah abih Batu Cara ko, ndak ado lai. Batu Pasangan dengan. Tu, Batu Pasangan, ampian tibo awak di puncak lah. Ko lah Bukik Punai tu kalau kini. Pasti lah. Jadi siapo nan alun bisa pulang kampuang, sanak, buliah nonton video ko lai. Itu lo pikian lah. Jadi nampak kampuang lah. Betul lah nampak kampuang lah. Keju-kejuan eh, beti. Ko puncak Bukik Punai. Tu lah Buyuang Pakur lah. Ndak ado jo lah deh. Lah tuka kini. Kuah. Yo lah. Tu nan ado urang macar je, anunnyo potong lai. Urang mano tu? Urang Kampang. Hah? Urang Kampang. Hei. Urang mano yo si putiah nak untu ke Punai mah. Alah, alah. Yolah, entah lah. Potong, potong. Ini nampak sikit. Tembak di kacul luar tu nampak. Ya. Tu lah. Bukik Punai ni. Rumah makan Bukik Punai. Rumah makan Bukik Punai. Lah gadang ni sanak. Klason, Ustaz. Ni. Ya, ado urang macar ini.